Tongtong ma hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, ala sahat tu tingki on diramoti do hita. Asa tung singkop hita na manortor na marhahamaranggi. Tingki on masuk ma di raja ni anggi doli, Raja Siampudan, sian pinompar ni ompunta Gende Raja Tuarintar. Parmusik nami, dison jongjong do hami. Pinompar ni ompung nami Ompu Juara Sidompahon. Ala naeng ro ma Raja Siampudan nami, raja ni anggi doli nami, pinompar ni ompung nami Raja Tuarintar Gende Raja. Baen damang ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta. Gok las ni roha hita apala di bagasan sadari on. Di pesta partangianganta, di hamu haha doli nami, sian pinaparipunta juara sarompahon, dison do hami anggi dolimuna, di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on. Mariaria hita. Alai tong do songon na didokkon ni haha doli nangkining, sada sian dongan nami penasehat di bulan naung salpu nga parjolo manjoloani hita. Alai nunga mengheningkan cipta hita nangkining laho tu abang almarhum. Dipasupasu Tuhanta ma hita gabe siganjang umur saluhutna hita pomparan ni ompunta si Raja Napasan. Dison do hami haha doli songon anggi dolimuna. Naeng marlas ni roha do tong hami songon hamu angka haha doli nami nangkining. Alai parjolo ma, naeng sipasahaton nami i ma silua nami tu punguanta na bolon i. Asa las ma roha ni sude hamu BPH nami laho mamangke angka silua na pinasahat nami dohot na pinasahat ni hita saluhutna. Asa lam tu dengganna punguanta on margogo hamu, dipasupasu Tuhanta sude angka ulaonmuna, suang songon i nang angka ulaonta. Dipasupasu Tuhanta sude hita pomparan ni ompunta Raja Napasan dohot boruna na adong di Jabodetabek on, tarlumobi ma di seluruh dunia. Saonari naeng pasahaton nami ma, las ma roha ni haha doli nami manjalo. Pande nami, naeng pasahathon silua ma hami tu pengurus ni punguan nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate ma raja ni anggi doli, nunga tung las roha nami dipasahat hamu songon silua ni hamu pinompar ni ompunta raja ni anggi doli nami, Ompu Tuarintar Gede Raja. Las ma rohanta disi. Raja ni anggi doli, tung mansai las roha nami. Lanjuthon hamu ma tortormuna, asa dohonon ma songon nini situatua, tampulan ni sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita pinompar ni ompunta Raja Napasan Simanullang Lumbari dohot boru, ala tangkas do hita marsibairingiringan. Horas ma jala gabe, hupasahat hami ma tu raja ni anggi doli. Mauliate ma di haha doli nami. Dadah. Asa marlas ni roha jo hami anggi dolimuna. Lanjuthon hamu anggi doli, mauliate ma. Jadi suang songon i ma tu hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Gede Raja Tuarintar. Di bagasan las ni rohanta, apala di bagasan sadari on, las ma rohanta pasahathon hamauliateon ni rohanta tu Tuhanta. Jadi di na marlas ni roha hita sadari on, ba tatortorhon ma las ni roha i di bagasan dame, asa tongtong hita tarpasupasu marhitehite angka ulaon dohot angka aktivitasta. Di hamu pande nami. Gabe raja nami. Tinaruhon ni anak manogot, tinaruhon potari. Nang so hudok nunga diboto ho. Na uli raja nami. Dison do hami pinompar ni ompu nami sian Gede Raja Tuarintar, di na marlas ni roha hami di bagasan sadari on, na mamestahon pesta bona taon Raja Napasan se-Jabodetabek. Naeng marlas ni roha hami marhite tortor nami. Ala marmula do na denggan, marmula do angka las ni roha. Baen damang ma jo gondang mulamula i. Nunga dibaen damang gondang mulamula. Saonari baen damang ma gondang sombasomba i, asa marsomba hami tu Amanta Tuhan, tu Amanta Debata pardenggan basa i, asa dipasupasu sude angka ulaon nami, dipasupasu angka pinompar nami. Baen damang ma gondang sombasomba i. Nunga dibaen damang gondang sompasompa i. Asa gok las ni rohanami, naeng mangaliat ma hami, asa liat angka parhorasan, liat angka panggabean, liat angka pasupasu pasahaton ni Debata tu hita, tu hami sude pinompar ni ompunami Ganda Raja Tuaritar. Suang songon i nang tu sude pinompar ni Raja na Pasang Manullang dohot boruna na adong di portibi on. Baen damang ma gondang liatliat i. Aso jadi masirang.